Строительсен ӗҫе ҫурла уйӑхӗн варринче вӗҫлемелле пулнӑ, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула юсав вӑраха кайнӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче алӑкне уҫман вӗренӳ учрежденисен йышӗнче Шупашкар районӗнчи Апашри вӑтам шкул. Кунта ачасем хӑҫан парта хушшине ларма пултарассипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Саша Семенов кӑҫал пиллӗкмӗш класа каять. Инҫет мелӗпе вӗренме хӑнӑхнӑ пулин те шкула юсаса пӗтерессе чӑтӑмсӑр кӗтет вӑл. Мана кун пек килӗшмест. Эп шкулта юратап вӗренме. Арҫын ача кунӗпех килте пӗччен. Вӗрентекенсем ярса паракан хӑнӑхтарусене пурнӑҫлать. Ҫакӑн пек майпа халӗ Апаш шкулӗнчи пур ача та вӗренет. Ҫак эрнерен пӗрремӗш-тӑваттӑмӗш классене Шемшер шкулне турттарма пуҫлӗҫ. Ҫак тӗллевпе икӗ автобус уйӑрнӑ. Апаш шкулне 1976 ҫулта хута янӑ. Халиччен пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫурт тултан та, шалтан та самай кивелнӗ. Ӑна тӗпрен юсама 54 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Канализаци тумалли юлнӑ, водоснабжение тумалли юлнӑ. Так, классене сӑрламалли юлнӑ, классене шпаклевать тунӑ. Сӑрламалли юлнӑ краскисене веҫ цветсене турӑмӑр. Дальше урайсем линолеум хумалли юлнӑ, плиткӑсем хумалли юлнӑ. Фасад тумалли юлнӑ, кровлю туса пӗтернӗ. Ӗҫе реформинг центр пӗрлешӳ ҫӗртме уйӑхӗнче тытӑннӑ. Анчах та килӗшӳре палӑртнӑ вӑхӑта туса пӗтерме материалсем хакланни тата субподрядчик улшӑнни чӑрмантарнӑ. Халӗ объектра 43 рабочи ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтрах вӗсен шучӗ тата ӳсмелле. Юсав мӗнле пыни ашшӗ-амӑшне те хумхантарать. Вӗсем кӗтме хатӗр, ӗҫе тӗплӗн туччӑр кӑна теҫҫӗ. Мария Ивановӑн виҫӗ ачи ҫак шкулта вӗреннӗ. Халӗ мӑнукӗ кунтах ӑс пухать. Потолокран ялан шыв юхнӑ, ҫумӑр ҫӑвать тек классене. Сивӗ, хӗллехи вӑхӑтра, сивӗ вӑхӑтра ачасене даже киле те янӑ вӗренеман тесе. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӑҫал питӗ ҫакӑн пек пысӑк суммӑпала генеральный ремонт тӑватпӑр тесе ӗнтӗ лартрӗҫ тӗллев. Питӗ лайӑх вӑл. Эпир питӗ хапӑл тусах кӗтсе илтӗмӗр вӑл ремонта. Полина Крыловӑн пилӗк ача. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ шкулта вӗренеҫҫӗ. Пӗри иккӗмӗш класра. Ӑна ытти ачасемпе кашни кун автобуспа юнашар ялти шкула турттарни амӑшне хӑратмасть. Аслисем вара килтех вӗренеҫҫӗ. Ку вӑхӑтлӑх пулнине ӑнланать нумай ача амӑшӗ. Паянхи куна тивӗҫтерекен условисем пулаҫҫӗ кунта. Кашни класра шыв пулать, ӑшӑ пулать, ҫутӑ, илемлӗ, капӑр шкул пулать. Инҫет мелпе вӗренме ачасем те, педагогсем те хӑнӑхса ҫитнӗ. Аслисем вӗренекенсен сывлӑхӗ пирки те манмаҫҫӗ. Дистант май вӗреннӗ чухне ачасен хусканӑвӗсене те шута илсе кашни 15 минутран 5 минут хускану валли ҫакӑн пек кӗске тӑхтавсем туса илетпӗр. Физкультура урокӗсене вӗсем тоже план тӑрӑх уҫӑ сывлӑшра ирттереҫҫӗ. Шкул ҫурчӗ 60% таран хатӗр. Ӗҫсене строительсем юпа уйӑхӗн вӗҫӗччен вӗҫлеме планлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.